rozmowa, a potem... Projekt Under the Bridge wydarzył się w 2009 roku. Był częścią takiego projektu, który już rozpoczął się w grudniu 2007 i projektu, który odbył się w 2008 roku. To było wówczas w ramach Liverpool Biennale, projektu Liverpool Biennale For the Like of Us, projektu społeczno-artystycznego dotyczącego dzielnic, które w języku deweloperskim określane są mianem bad location, czyli złej lokalizacji, czyli miejsca, gdzie wszyscy się wynoszą i nikt nie chce kupować tam nieruchomości. To jest generalnie dosyć dużym problemem tych dzielnic, ponieważ z tego wynikają zupełnie różne problemy. Ten projekt Under the Bridge podczas Liverpool Biennale w Garston, ponieważ to była dzielnica, w której głównie pracowaliśmy w Liverpoolu, odbyły się 4 projekty i ponieważ jakoś tak fajnie się nawiązała współpraca pomiędzy Garston, Liverpoolem i Gdańskiem, Dolnym Miastem, czyli gdzie ulokowana jest Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia, instytucja, w której ja pracuję, która była odpowiedzialna za produkcję i realizację całego projektu. Więc ten projekt przedłużył się na 2009 rok. Wówczas zaprosiliśmy 7 artystów, 4 artystów polskich pojechała do Liverpoolu, żeby przeprowadzić akcję w przestrzeni miejskiej. Ta część projektu była częścią obchodów Polska Year, czyli Roku Polskiego w Wielkiej Brytanii, czyli prezentacji wszystkiego, co polskie na terenie Anglii. Jaki był pomysł na projekt? Ponieważ podczas wizyty studyjnej okazało się, że pomimo takiej odległości geograficznej obydwa miejsca, Garston i Dolne Miasto, mają w sumie bardzo podobną historię. A ta historia skupia się w jednym obiekcie, w moście, który tak przeciął te dzielnice i jest bardzo znaczący dla sposobu myślenia mieszkańców i historii tych miejsc, ponieważ w pewien sposób odciął. W Garston przeciął dzielnice na 2 zupełnie nieprzystające do siebie części, które się po wybudowaniu mostów zupełnie inaczej zaczęły rozwijać. Natomiast w Gdańsku bardzo wyraźnie odciął Dolne Miasto, taką postindustrialną, rozwijającą się głównie w XIX wieku część Gdańska, od tej części historycznej, gdzie przebywają wszyscy turyści. To jest związane ze specyficznymi problemami, które są charakterystyczne dla tych 2 dzielnic. Zaprosiliśmy artystów, żeby przebadali obydwa te mosty, żeby przebadali je w różny sposób, od punktu widzenia architektonicznego, mentalnego, w jaki sposób wpłynęły one na ludzi, w jaki sposób są znaczące dla tej dzielnicy. Założenie było takie, że wszystko ma się dziać lokalnie, artyści pracują z lokalnymi ludźmi w lokalnych warunkach i chyba tutaj najlepszym przykładem jest projekt Doroty Buczkowskiej, gdzie postanowiliśmy, że on podzielił los budynku w Garston Liverpoolu, ponieważ jej fontanna została wyburzona razem z tym budynkiem, czyli istniała do momentu wyburzenia tego budynku, wykorzystując wszystko, co było możliwe z tego budynku, ponieważ wyciągając wodę do tego, żeby przez jakiś czas fontanna funkcjonowała na tym. Jaki był pomysł na cały projekt? Ponieważ, tak jak już mówiłam, się dosyć długo w czasie rozciągał. Zaczął się w grudniu 2007 roku, skończył we wrześniu 2009. Właściwie się nie skończył, ponieważ są ciągłe pomysły, trwają jakieś dyskusje i poszukiwanie pieniędzy na kolejne projekty. I my z kuratorami, 2 kuratorów z Anglii wymyśliliśmy tak, że nie chcemy organizować wielkiego festiwalu, czyli robić takiego zrzutu artystów na tą dzielnicę. Wszystko się odbywa w ciągu 1 tygodnia, potem sztuka znika z tej dzielnicy. To chcieliśmy tak bardziej punktowo działać. Chcieliśmy działać lokalnie, wchodzić w dialog z ludźmi, z budynkami, z kontekstem lokalnym. I wszystkie projekty odbywały się raz w miesiącu. Raz w miesiącu był projekt Garston w Liverpoolu, raz w miesiącu był w Gdańsku. Teraz jak to odnieść do tematu naszego festiwalu, czyli sztuki i dokumentacji, bo tutaj ta sztuka, chciałam też podkreślić w tej wystawie, że cała dokumentacja jest czymś bardzo roboczym, ponieważ to, co tutaj widzimy, to jest 1/10 dokumentacji, która powstała. Powstała lepsza i gorsza dokumentacja, bardziej prywatna, mniej prywatna, także tej dokumentacji było bardzo dużo, a tak naprawdę nie oddaje tego, co się wydarzyło, ponieważ co się wydarzyło się w tamtym miejscu, czyli dokumentacja sama w sobie nie jest pracą, którą należy pokazywać. Tak naprawdę my też nie mamy dostępu, co się wydarzyło, ponieważ tak jak z projektem Romana Dziadkiewicza, on bardzo blisko pracował z mieszkańcami, prowadząc warsztaty. Chodziło to po tym, żeby to, co on zakiełkował w tych mieszkańcach, przenosiło się dalej na dzielnicę poprzez innych mieszkańców. Tak właściwie 2 projektami, które powstały, dokumentacja jest taka czymś osobną pracą, którą można pokazać. Jest projekt angielskiej artystki Niamh Randall, którą tutaj jest, i projekt Łukasza Lestrupka.